Okay, so this is the second try because the first one didn't work. So Analia has just been fed for a long time with mommy because I fell asleep with her, and now she's bright awake and she's not crying. So for those who wanted to see her little feet and her little legs and make sure that she had little arms and she's not always wrapped up like a little worm, so here's a video. So now in Spanish. Así que esta es Analia después de haber tenido su leche durante 1 hora más o menos, porque mamá se quedó dormida con ella. ¡Achus! ¡Salud, mi amor! Entonces, para que vean que tiene piernitas y que tiene piecitos chiquitos y lindos, y que está despierta con hipo, pero sin llorar. ¡Ay! ¿No? ¿Linda? ¿Linda? A ver, ojo puro. Uy, tiene un hipo muy incómodo, pero muy gracioso. So, yeah, blue eyes. A bit dark, but blue eyes. Hola, mi amor. Hola, mi amor. Hola. Hola. Ay. She's the funniest thing in the world. Ajo, ajo. ¿Qué hace mami? ¿Qué hace mami? Linda. Ok. ¿Una sonrisita a la cámara o no? Quizás sí, quizás no. Hola, hermosa. Linda. Bueno, I think this is the end. Vamos a terminar, a ver si le quitamos ese hipo tan horroroso. Di chao. Chao, chao. Chao.